Jetzt muss ich mal schauen, wie viel Platz braucht der? Acht Felder. Das heißt, die zwei Reihen da. Gut, da müssen wir ein bissel was raushauen. Und der braucht vier. Also brauchen wir 12 leere Felder. So, jetzt werden wir unser Gerümpel mal da reinwerfen. Und zwar brauchen wir erst einmal das nicht. Das Rohr brauchen wir nicht. Den Magneten, tät ich mal sagen, brauchen wir auch nicht. Die kaputte Uhr erst einmal auch nicht. Und die Gabel lassen wir da. Die Fernbedienung nehmen wir mit. Denn ich kann mir vorstellen, die kann man unten brauchen. Und zur Not, ja, müssen wir halt noch mehr verrennen. Falls was fehlt. So, Reflektor, den nehmen wir schon mal mit. Ach, der braucht so. Scheiße. Zeig mal, der braucht das so längs, aber. Können wir den jetzt noch mitnehmen? Nee. Pass auf, dann müssen wir das anders machen. Da oben. Jetzt müsste der Platz haben. Zeigt das? So, und damit gehen wir jetzt einmal in den Keller runter. So, und jetzt müssen wir mal schauen, wie wir das am besten machen. An das kann ich mich gar nicht mehr erinnern. Geh bloß nicht hinter. Lasersender, gehört der da rein? Gut, jetzt sehen wir da um. Was treiben Sie? Moment einmal. Kann ich da durchrennen? Jetzt haben wir gelb und rot. Na, da kann ich nimmer durchlaufen, oder? Ach so, sie kann bloß da durchlaufen. Warum? Weiß man nicht. Pass auf, können wir das Ding dran? Ja, das ist aus. Und das heißt? Hier ist ein Sockel für einen Reflektor. Ein Reflektor. So einen haben wir natürlich auch dabei. Passt da ist sie ganz gut in die Hosentaschen. Jetzt sind wir da hinten. Können wir da durchlaufen? Dieses Gerät gibt ein Signal ab. Ich sollte es ausschalten. Ja, das ist aus. Und das bedeutet was? Dieser Block muss Sammellinsen enthalten, um die Strahlen auf einen genauen Punkt zu bündeln. Vielleicht wäre es eine gute Idee, die Bahn dieses Lasers zu verändern. Die Bahn dieses Lasers zu verändern. Mache ma mal. Dieser Block muss Sammellinsen enthalten, um die Strahlen auf einen genauen Punkt zu bündeln. Also durchlaufe kenne ma noch nik. Diese Spiegel reflektieren die Strahlen und sie wurden fest fixiert. Okay, die kenne ma nik dran. Dieser Block muss Sammellinsen. Dieser Block muss. Ja. Kenne ma des nochmal dran, nik, oder? Ach, so leicht geht des? Jetzt hätt ich des irgendwie, weiß ich nik, komplizierter in Erinnerung gehabt. Aber scheinbar. Na ja, gut. Ach, schalt den Radio aus. Gibt's do noch irgendwas? Nik, oder? Im Moment nik. So, dann tun ma mal speichern. Wenn ma des schon geschafft haben. Und jetzt schaue ma mal, vielleicht kenne ma do jetzt endlich en Hilferuf absenden. Wahrscheinlich nik. Mist, das Passwort wurde geändert. Ja, des hab ich ma schon fast gedacht. War do zu leicht gewesen. Glückwunsch, McPherson. Du bist noch immer am Leben. Du bist härter als die anderen. Du verschwendest keine Zeit, Arschloch. Früher oder später wird das FBI hier sein. Richtig. Ich habe einen Plan einzuhalten. Bleib, wo du bist, McPherson. Ich habe hier eine Kugel mit deinem Namen drauf. Was? Moment mal. Es lauft die Zeit? Warum lauft die Zeit? Ach, er kommt. Scheiße, was tu ich denn jetzt? Da drin verstecke? Wo versteckst du dich, McPherson? In diesem Schubfach? Nein, das bist du nicht. Die hier ist schon tot. Ja, da haben wir nochmal Glück gehabt. Ich muss dieses Arschloch erledigen. Wenn er in diesem Haus Fallen gestellt hat, kann ich sie mir auch gleich zunutze machen. Ich muss einfach schlauer sein als er. Wenn ich ihn irgendwo hinlocken möchte, kann ich ihn jederzeit mit meinem Smartphone anrufen. Ich habe seine Nummer. Ach so, wir sollen ihn in eine Falle locken. Das war natürlich eine Möglichkeit, gell? Aber welche? Draußen war nur der Elektrozaun aktiv. Vielleicht können wir uns den irgendwie zunutze machen. Können wir eigentlich da nochmal runtergehen? Ich weiß gar nicht. Schauen wir mal. Die Tür ist verschweißt. Kein Zutritt. Ach so, das ist schon mal gut, weil wir in den Folterkeller nimmer runter müssen. Gibt's da sonst irgendwas? Der Stuhl war letztes Mal noch nicht da. Eine Gasflasche. Ich habe keine Ahnung, wozu sie gebraucht wird. Da hammer irgendwas, oder? Das Rad ist mit dem Heizofen verschraubt. Das Rad ist mit dem Heizofen verschraubt. Kenne ma da irgendwas mache? Das ist es nicht. Das wird niemals funktionieren. Vielleicht später, aber ja, wisse ma noch nik. Da nix mehr. Da war die Schnapsbrennmaschine. Und da hammer im Moment aa nix. Also eventuell nur das Heizrad. Für was auch immer. So, jetzt sin ma wieder herum. Jetzt gehn ma mal in die Küche. Oben war nix mehr, oder? Im ersten Stock. Zumindest kann ich mich an nix erinnern. Jetzt Moment einmal, wir könnten eigentlich unsere Sachen wieder mitnehmen. Denn wir müssen ja schließlich noch irgendwie so a Falle basteln, damit wir den Typen irgendwie einlocken. Und da können uns die Sachen bestimmt noch hilfreich sein. Das nehmen ma mal mit. Das Rohr nehmen ma aa mit. Magnet. Und die Armbanduhr. Ja, den Metalldetektor wahrscheinlich nik. Und aa so a Ding nehmen ma mit. Falls ma verwundet werden. Wo is denn jetzt die? Da is. Gut, nochmal gespeichert. Ihr wisst ja, wegen die Abstürze. So, und wir sollen den Typen in die Falle locken. Das is ja die einzige aktive Falle jetzt im Moment noch, gell? Die Minen hammer alle beseitigt. Und bestimmt kann ma da irgendwo einlocken. Könnt ich mir ganz gut vorstellen. Aber wie? Dieser Kasten war vorher nicht hier. Er ist verschlossen. Jetzt pass auf, jetzt können wir den mit der Fernbedienung. Dieser Kasten war vorher nicht. Moment. Jetzt halt. Das kann nicht funktionieren. Funktioniert nik. Vielleicht können wir das irgendwie aktivieren dann. Wenn er durchläuft, das kann aa natürlich a Idee sein. Halt. Mit dem Messer. Das kann nicht funktionieren. Funktioniert nik. Mit dem Dietrich? So, jetzt hammer den Kasten geöffnet. Ein Muster und einige Initialen. Der Killer hat sie wahrscheinlich eingeschnitzt. Das kommt uns irgendwie bekannt vor, oder? Dieser Sockel ist mit der Tastaturbox verbunden. Ich brauche nur etwas zu finden, was ich dort einstecken kann. Moment, passt das da rein? Schon, gell? Ich kann die Fernsteuerung nicht benutzen, wenn sie nicht initialisiert wurde. Und da war noch was zum Aufschrauben, vielleicht mit der Gabel. Gut. Und da gehört jetzt was eingeben. Ja, Moment einmal. Hammer wir das da dann drin? Des kannt eventuell passen. Wo war denn des? Des war die Akte, da hammer a Foto. Da hammer die 8, die 5, die 4 und die 7. Kannt des passen? Nik. Stimmt nik. Des stimmt nik. Also des war ja was anders. Des is a gute Frage. Was misse mer da eigeben? Ein Muster und einige Initialen. Der Killer hat sie wahrscheinlich eingeschnitzt. Hammer denn sonst irgendwas? Oder vielleicht rückwärts? Aa nik. Ich kann die Fernsteuerung nicht benutzen, wenn sie nicht initialisiert wurde. Also des haut nik ganz hin, gell? Was tu ich denn sonst noch? Sonst hammer nix mehr, oder? Des war des aus em Keller. Oder is des a 1? Kann des a 1 sei? Moment emol. 8, 5, 4, 1. Aa nik, oder? Sieht aus, als wäre die Fernsteuerung eingeschaltet, also kann ich sie verwenden. Jetzt, die hat gemeint, des is a 7. Gut, jetzt kenne mer da. Des is wieder weggert. Ach so, jetzt hammer's dabei, jetzt kenne mer's unterwegs aktivieren. Gut. Und jetzt kenne mer da umgeh, oder was? Okay, jetzt pass auf. Jetzt, wenn mer da uffsteigen, haut's uns dann uffi? Ja. Oh, jetzt sin mer verletzt. War nik so gut. Ich höre ein elektrisches Summen. Es scheint vom Gitter zu kommen. Jetzt pass auf, wir müssen den aber noch irgendwie anlocken. Kenne mer die Uhr zerlegen? Nik. Mit dem aa nix. Und des Ding da? Da kenne mer nix mehr mache, oder? Schaut nik so aus. Ja, was tun mer denn jetzt? Gehn mer nochmal oben in den Bunker, oder wie? Da hammer ja alles erledigt. Da brauchen mer nix mehr aktivieren. Ich dät sagen, wir gehen einmal runner in den Bunker und reden einmal mit der Hernandez. Vielleicht kann uns die dabei helfen.